Baru-baru ini saya berbincang dengan seorang kawan yang mengatakan bahwa kalau Allah berkehendak, Dia boleh ampunkan sesiapapun, termasuk orang Islam yang tidak pernah sholat seumur hidup. Pada pandangan Habib tentang hal ini, sedangkan kita tahu sholat itu tiang agama dan amalan pertama yang akan dihitung di akhirat. Betul? Yang meletakkan sholat itu tiang agama adalah Allah jua yang boleh mengampunkan kepada orang yang dia sholat, atau merahmati orang yang sholat, atau memberi hidayah kepada orang yang tidak sholat. Kan begitu. Yang meletakkan itu perintah sholat adalah Allah. Kemudian yang meletakkan sholat sebagai tiang agama juga Allah Subhanahu wa taala. Yang suruh sholat adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh merubah seorang yang tidak sholat dengan beri hidayah untuk sholat juga adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi terpulang kepada Dia, Allah Subhanahu wa taala, untuk memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki dan menyesatkan kepada sesiapa yang dikehendaki. Bila dikatakan Allah menyesatkan, ia bukan aku nak sesatkan dia masuk dalam neraka. Tidak seperti itu, karena itu bertentangan dengan sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang Maha memberi hidayah. Allah itu Maha memberi hidayah, bukan Maha menyesatkan. Jadi kalau orang sesat macam mana? Karena orang itu memilih sesat, ya dia sesat. Contohnya begini, mudahnya. Seorang pelajar esok ada exam. Malam-malam dia main kartu atau main game sampai pukul 4 pagi. Lah baca buku, wala baca baca kitab. Esok exam ada soalan, nampak game yang dia main semalam dia. Tak boleh jawab. Dia fail. Ini guru aku kejam dengan aku ini. Apa pasal dia failkan aku? Secara paper yang tulis fail siapa? Kan gurunya bagi tahu ini kepada pihak pengetua ini dia gagal. Yang bawa paper itu untuk memberitahukan dia tulisannya merah itu gurunya. Karena memang budak itu tak jawab. Tapi adakah kita mengatakan guru itu kejam dia? Kenapa digagalkan itu orangnya? Oh, dia tak belajar, dia tak jawab soalan. Jadi jangan salahkan gurunya yang dia menggagalkan, tapi karena orang itu memilih untuk gagal, ya maka dia tetap akan menjadi orang yang gagal. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Kalau ada dalam satu kisah itu kan ada seorang salihin. Dia mengajar banyak ramai muridnya. Satu ketika dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala kepada si murid untuk dapat macam melihat pada dahi si guru ini tertulis syaqi, celaka. Daripada firasatnya. Maka keesokan harinya murid datang lagi hadir. Macam mana aku nak belajar dengan orang celaka ini? Si guru hari demi hari, kenapa fulan tak datang? 1, 2, 3, terjumpa pula ditanya, kemana kau tak datang? Macam-macam uzur lah bagi tahu ini ke itu ke. Sampai didesak untuk bagi tahu, tak bagi tahu juga. Takkan nak bagi tahu, aku nampak pada dahi kau tertulis celaka. Kata gurunya mengatakan kepada si murid itu, pasal kau nampak dalam aku punya dahi tertulis celaka ke? Terkejut si murid. Wahai muridku, kita ni hamba. Disuruh oleh Allah buat, kita buat. Disuruh oleh Allah meninggalkan sesuatu, kita tinggalkan sesuatu. Adapun nasib di sana itu kan dia yang punya. Bukan saya yang punya. Bukan hak saya untuk kawal dia untuk buat atau tak buat. Yang punya kuasa itu hanya dia saja, bukan saya. Saya tak boleh kawal. Allah Subhanahu wa taala perintahkan Allah buat dan jangan buat. Yang Tuhan bukan saya. Saya buat apa yang patut saya buat sebagai hamba,
dia buat apa yang patut dia buat sebagai Tuhan. Terkejut itu murid dengan si guru tadi. Redha. Sejak beberapa waktu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala kepada si murid tadi untuk melihat di sini Sa'id, bahagia. Sebab redha dengan ketentuannya Allah Subhanahu wa taala dan qada qadarnya Allah antara mu'allaq dan mubram, yang boleh berubah dan juga tidak boleh berubah mengikut kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Oleh Imam Al-Haddad qal wa kun radin bima qaddara al-maula wa dabbar wa la taskhar qadallah rabbil arsyil akbar. Jadilah kamu redha dengan ketentuan yang ditentukan oleh Allah dan janganlah kamu komplain kepada apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fil hadis, aku bagi kepada seseorang itu miskin bukan karena aku mahu dia itu miskin, tetapi karena aku khawatir kalau dia kaya dia akan jauh daripada agama, aku biarkan dia miskin. Aku beri kepada seseorang itu kekayaan karena aku tahu kalau dia itu miskin maka akan menjual agama dan prinsipnya untuk dia tergelincir dari berpegang kepada kebenaran. Ada orang yang aku bagi sakit, aku tak bagi kepada dia sehat karena kalau aku bagi dia sehat dia melakukan perbuatan yang menyimpang dan dosa besar. Aku bagi kepada seorang itu sehat selalu tidak sakit karena aku tahu kalau dia diberi sakit dia akan tergelincir, putus asa dan menyimpang. Dia yang tahu. Kita hanya boleh pasrah dan redha kepada Allah SWT. Sikap ini ditunjuk oleh Nabi SAW ketika kembali pada Taif, kan dilempar apa semua luka kan. Apa katanya? Ya Allah, aku mengadu kepada engkau kelemahan diri aku. Engkau nak tentukan apa pada aku tak kisah. Yang aku risau engkau murka kepada aku tak mau engkau murka kepada aku. Dia, ya Allah, kenapa engkau utus bagi orang dilempar-lempar? Aku kan Nabi. Takkan kita begitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qur radin bima qaddara al-maula wa dabbar wa la taskhad qadallah rabbil arsyil akbar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang redha pada Allah, diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ya Allah ridha wal afu amma قد مضى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.